Ngasigi phongkiba tongan-tonganba pause amadi social media dagi lokhachaba pausingi update pijari ahanbada maruiba pau Manipur lengak sogotpagi mayokta Churachandpurgi MLA Khokti mayumda nupi mayam thomjinkhre khongjang changsinba nupi sing CBDF ki miyoi khongpangna kauduna phubu chaikibagi video sing viral oikhre Jaskul Kendra gi MLA su oiriba Manipur Assembly Constituency gi Speaker Thoksom Satyabrata gi matangda hauzik social media da lana pau sandokleba sing thigatuna phanabagi damakta Satyabrata gi PA oiriba Waikhom Prem Kumarna SP Cybercrime da FIR lokot pinaba complaint tokre Churachandpurda Kuki Phurup amadi Paite Phurup anigi marakta hojik irang thokli Kuki singdi security force ki gari da puraga chatli haina lital da nupi singna kongjang changsinkhre lital da nongna nomai kamna kibaga loinana yum kharasu mai thakre hairi Jiribamda Kuki Jogi Luchingba singna CM ga wari sanakiba leite haina Kuki inpi na phongdorakli Lital da thokliba thodok amadi lital bu manghannaba thausil NSCNIM na yaningdaba phongdorakli Manipur muthatnaba honarakpada India su pungkai kaigani haibasi khangjinbiyu haina sanjoina phongdokre lamdam asida ingtapa hanjilakpa matamda waroisin purakpa ngamgani haina Deputy CM na phongdokre Laimakong Army Headquarter mamangmaktada Kuki singna ka henba thabak chathabada thengba ngamdribasi karigino haina MNC abonmaina phongdokre CM na chalan kaknaba interceptor gari launch tokre Lital thodok multi layer security thambagi matangda CM na Red Seal Division ga mifam pangthokre Kuki singi sarai inaba honabada state lengangna kaidongnongda makhal amatagi compromise tawroidabani haina KKL na thamlakli Assam Rifles na sinduna Maitei Naga Kuki puna football sanamina hankre Jal Jeevan Mission gi makhada water supply scheme saba loidringai da yumthong chanikun mapal gi manungda humpu mapal da ising pire haina thagat lamle gram panchayat singi oina administrative committee sing semnaba khangangkhre Thabak tawdaba MP natraga MLA singbu pham lokthokpa yabagi hak adu voter singda lehengadabani haina phongdorakli official event singda national anthem gi mamangda bande mataram sakadabani haina MHA na phongdokre Adomna hojik yengberiba channel asi kanglei pauthang YouTube channel ni channel asida iramdam amadi mapalamgi maru oiba pausingi update taba amadi yengba phangbigani channel asina pau upload tawrakpa matamda adom-adomgi device da notification uba phangbinaba amadi channel asibu pungning thogatbiba oina sungsoi soidana subscribe tawbiduna bell icon nambiu haijabaga loinana Hojik pausing amuk sandongna pijari Jaskul Kendra gi MLA su oiriba Manipur Assembly Constituency gi Speaker Thoksom Satyabrata gi maramda hojik lanna social media da pau sandokleba sing mari lenaba singna tigatpiduna phanabagi damakta Speaker gi PA oiriba Waikhom Prem Kumarna SP Cybercrime da FIR ama lokhatpinaba complaint file tawkhre Wi-Fi community gi member ama oiriba hanagi Manipur gi DGP oiramba Churachandpur AC gi MLA LM Khoktena Manipur lengakda chogatpagi mayokta Wi-Fi Women's Association na khongjang changsinduna MLA gi mayumda thomjilakpadagi irang thokre MLA LM Khoktena Chief Minister Y Khem Chana Lusingba Manipur lengakta chogatpagi mayokta Wi-Fi Women's Association na wakat mipam phamduna khongjang changsinkibaga loinana Churachandpur town da leiriba LM Khokti gi yum tamna thomjilakhi mafam aduda hana ngak senduna leiramlaba yamlaba security personnel sing leina yamlaba nupi sing aduna leptana thomjilakpadagi security personnel amadi khongjang changsiliba nupi singi marakta akanma mongda muknakhi miyam tankhaina ba honabada security personnel singna tear gas cell masing khangnana kapki khongjang changsiliba nupi mayam aduna Manipur lengakta MLA LM Khoktena sogotba adubu kanna yaningdaba kholausing laukhibaga loinana Kuki MLA singna lengakta sogotpa yauriba si Kuki miyamgi thajaba manghanba misak singni haina sai thangba tawki loinana khudakta MLA sing pham thadoknaba demand tawkibaga loinana karigumba Kuki MLA sing pham thadoktaba tarabadi hena akanba khongjang changsingani haina association asigi maikaidagi phongdorakli Hill Journal report amada Wi-Fi Women Association ge thorang makada MLA LM Khoktena Manipur lengakta chogatpa yaningdaba phongdoktuna Bethel area da leiba Wi-Fi community center da wakan mipam phamduna khongjang changsinkibaga loinana MLA gi Thanjam road ta leiba mayum tamna thomjinkhibani pawasina makha taraduna hai MLA gi mayokta khongjang changsinkiba
BWA na thorang torok adu lepnaba Central Village Defense Force amasung Zomi Mothers Association na athingba thamki adubu athingba du thugaiduna BWA na ngasigi khongjang adu changsilakpani haike amaromda ngasigi khongjang adu da saruk yakhiba nupi singna Central Village Defense Force CVDF member singna khongpang na kawba amadi huwa chaibagi video viral oikhi Kuki gi miyoi singdi security force ki gari da puduna chatli haina tangkol gi nupi singna irang hokre ukrul district ki lital da haukiba nomaizing numit ki numidang dagi hingsa gi thokdok kaya community ani gi marakta thokraba matung da irang khara nemtharuraba matung nongna irang amuk thoktuna nakal ani gi marakta akan mamong da nongmai kamna khibaga loinana nongna yum kaya su mai thakre press na phangba paw gi matung ina ngarang ayuk pung 4 minute yankai rom tabada makuta apaba makal gi khulai sing paiba kuki am militant singna nongmai round kaya leptana lital turen lanthokuna mayok naba turen nakalda leiriba tangkol community gi volunteer sing leiriba mafamda changsinki masigi matung nakal ani gi marakta pung ahum lom nomai kapnaki marak asida yum kharasu mai thaki hairi asiguma chairak asida tangkol nupi kayaga security personnel singa mafam karada akan mamongda muknaki nupi miyam tankhaina ba honabada security personnel singna tear gas cell sing kapki ningsingba yabadi tha asigi taret ki numidangda lital sare khong village da tangkol gi miyoi ama kuki gi miyoi kharana phurakpadagi tangkol amasung kuki community ani gi marakta chauna khut thongnarakpadagi yum yankhai gi matakta mai thaduna ut on khrabani loinana community animaki miyoi cha kaya mayum thadokduna saphagadaba mafamsingda khulsingda changjapom loduna leiribani hoi karmai na hingora tumninga shu leitre chaninga shu leitre karmai na hingo abra mai na loin mak thapi khre adugi matungda sipai singna changba shu pitre lambi da thamme akhoi bu adu akhoi bu karmai na palo habra ashu kumbashi kapra ga leye huchik mak yum loi na thadok pi khre adu hoje kari to habra khoi adu yum thadok pi khra ba matungda swai khoi bu changgunu chalo haina tan bu kari girau so sinadi kuki singi mi singbu pumogi gari manung de se pura ga kanbira ga leye ba aduga akhoi tangkhul naga singbu de free na thador mon attack tor leye Chief Minister Waikem Channa Jiribam Khongchat ki manungda kuki jogi luchingba singa wari chanaki haribadu yumpham yaudaba aranba pauni haina kuki inpi Jiribam Tengnopal amasung none na thadokpa apunba cherol amana hairagli cherol asina makata na hai kuki jo puruki authorized oiba mihut amataga Chief Minister Waikem Changa unaduna wari chanaki ba leite Jairon gi khunja khara amadi mar puruki miyoi kharaga wari chanaraga kuki jo puruki luchingba singa wari chanakre haibe yaroi condition amatada loop asigi amadi kuki jo council gi ayaba yaudana Jiribam gi miyoi amatana kuki jo puruki mihut sinba yaroi lamdam asida tangdu leitaba hanjinaba Chief Minister Waikem Chana lokhalak leba khongthang asibudi thagatli adum oinamak kuki jo miyamda achumba wael accountability amadi security phangandana kaidaunungda tangdu leitaba phibam hanjilakpa yaroi kuki jo miyamna taliba demand asi mapung phana phangannaba amadi tungkoina chanaba yaba warusin ama puraknaba political dialogue chathaba natana lamdam asigi mahosagi phibamda hanjilaknabagi atopa lambi amata leite ngasi su look asina kuki jo miyamgi apambasing amadi political rights phangnabagi damak khongpham chena lepli handokloi hairagli Handak lital da thokliba wathok asi kuki laloba sing amadi India gi security force na lital bu tumna manghanaba chatharakpa thoksil amani haina NSCNIM na phongdorakli NSCNIM gi cherol amada hai lital gi mai thabagi matamda kuki frontal body singna aranba wafam sing phongdokduna thajana ba honariba asina asengba adu uthokchare security force sing gi thong aduna yamna laina asengba sing adu takpa ngami kuki yu ngawba kharana tangkol amabu phukibagi wahudagi thorakhiba irang adubu kuki militant singna security force ka khucham naraga tangkhol gi yum sing target tawkhibani tangkhol gi yum sing security force sing gi maraktagi makhoi khara face mask upsinduna kuki militant singa punna yum mai thaba phawba yauki haina chirolasina maral sirakli Ministry of Home Affairs tagi green signal fangduna kuki militant singna security force ki marum thuplaga hingsa chathabani khanglaba wafamni maramaduna kuki militant singna tangkol naga singi mayokta thabak tawrakhiba adu mangjongna thorang tawrabani hainasu NSCNIM na makhatana phongdorakli World Kuki Jo Intellectual Council na phawba tangkol sing amadi NSCNIM gi makhuta makoi victim oire hajaduna India gi Prime Minister da CE ba phawba ngamli asengba wafamdi India
Homeland Security Force-singna Rule of Law thugaiduna Kuki militant-singda mateng pangsinduna tangkol-singgi yum mai thankhibani masi mioibagi hak chaungna khonggaunabani hainasu chirol asina makha tarakli maram aduna isorgi khudol oiraba naga nation-gi lam asi ngangnaba araiba pambai sijinaduna mangda lakpa kudingmak thengnanaba khongpham chena leple haina NSCNIM na makha tana phongdorakli India na Manipur bu lising ama chamapan nimpu mapaldagi namlo loksillaga hanthaba thak amada namtharaga thamgani haibagi wakhalol asi matamga chunadraba India lengaki wakhaloni Manipur muthatnaba honabada India su pungkai kairakani haibasisu khangjinbiyu haina amugogi president Sanjoy Sorokhaibna phongdoragli wafam asi All Manipur United Clubs Organization amuko lingkhakhibagi 93 suba mapuk kumon thoramda mahakna phongdokhibane kwakaithel akham laikai da leiba amuko public hall da pangthokhiba Thorom aduda pori lemerol meira paibi apunba Manipur ki president Soraisam Memchana Thoromgi athoiba mithung oina saruk yaki amuko na sangsilekpa thabak thogai khudingmakta saruk yaduna lakpa amuko gi leikhadraba member khudingmakpu leikatuna ikai khumnaba utpa thorom aduda amuko gi president makhata na hai yeknaba singna aikoi gi khunai asibu maikei khudingdagi yotchinnaba honarakpa asi ngasi ngarangi wa nate India lengakna Manipur bu namlo loksingkhibadagi aikoi Manipur da thoganingdaba thodok kaya ngasi su thoktuna leiri amadi lamdam asida khundamainariba phuruk maselgi marakta singchep thabagi thabak leptana hojiksu chatharakli Manipur bu kangkhong chainaba machet tana thugainaba Indiana sanariba lila asi khudakta lepkadabani thodok amabu khangsinnadana leiba matam tharaga loisindana leibagi matam natte khudakta solve tawba aduni khunai asigi miyamna pamlibadi haina phongdokhi Lamdam asida ing tapa hanjilakpa matamda warisin purakpa ngamgani ing tapa leitrabadi tunglamchat leiroi haina Manipur lengaki Deputy Chief Minister Losi Dikhona phongdokre wafam asi Naga People's Organization NPO amasung Senapati District Students Association amasung Senapati District Women Association sinduna Deputy Chief Minister Losi Dikhobu taramna opagi thorom amada Senapati gi mini secretariat ki opposite leiba multi purpose hall da pangthokiba thorom amada mahakna phongdokhibani Haukiba February tarukta konsa kolgi khunja chawrangna miyoi nifu romna makhan village da Kristan gi oiba conference ama yawba chaluraga halakpada leimakong singmang army gate mapa yaurakpada hana ngaiduna leiramba kuki singna lambi thingjinduna naga sing makoi gi khul yauna amata changba yadabadagi kanto chabal kangla tombi amadi makhan village da changjapam loduna haujik leiri haina konsa kolgi ningthau Emson Abonmaina phongdorakli pauche asiga wari chanabada mahakna makata na hai Hariba lambi asi liangmai naga singi yamna maru oiba lambi amani samuk khundong amadi Nura Thelna Singba Khul Sing Fauduna Chatli Leimakong Army Headquarter gi gate maktada kuki singna kanglup anigi marakta irang thokpa yaba thabak sing tongning ba tawrakpada army singna yengduna leikhi mamangdasu army gi gate asi maktada Kamal Babu mangkhibagi achobo wathok oikhrabani hari mahana makata na hai Leimakong chingmangda leiramba maitei singna lanjen khraba matungda kuki singna mai thaudaba adu makhoigi mayum oisinduna hojik leiribani amaromda haukiba February 10 gi numidang pung 12 minute kun rom tarakpa aduwaida makuta khulai paiba kuki singna ke lungruim konsa khulgi khulda changlaktuna Buhari Elias AB Ajan chahi 53 ki yumsu mai thadok piram le haina phongdokhi Speeding drive tawriba singbu record tawduna I chalan kaknabagi pandamda interceptor gari ani Manipur gi Chief Minister Y Khemchana lamthakre Manipur lenga ki Department of Transport na sinduna Palace compound da leiba City Convention Hall da pangthokiba grand finale of National Road Safety Month observation lisingani kuntaru ki thoronga mari lenana speeding vehicle adu lamthakibani thoromadu da Chief Minister Yumnam Khemchan Deputy Chief Minister Losi Dikho Minister Govindas Konthojam Minister Khuraijam Local Chief Secretary Dr. Poni Kumar Gawel Transport Secretary Anurag Bajpai yauna BJP ki MLA Singh tongan ba civil amadi police ki makok thongba lusingba kayana saruk yaduna pangthoki road safety da sijinagadaba polam kayasu traffic police and motor vehicle inspector singda yenthoki lonana Manipur heli service portal su launch toki National Road Safety Month kamari lainana pangthokiba marathon amadi painting competition da makong mathang taraba singda manamathum yanthokpagi thorom su pangthoki
Tha asigi taretagi hauna letalda tholakkiba hingchagi thaudo asigi matung tarakpada state asida multi-layer security thamduna santi amasung tangdu leitaba pibam ama puraknabagi matangda ngarang chief minister Bangloda chief minister Y Khemchana Red Shield division hairaga su khangnariba 57 mountain division gi major general Subha Bhankar Basuga loinana mifam pangthokre mifam adu prime minister gi vision ama oiriba peace and development haiba asigi line da state asida tangdu leitaba public safety amasung rule of law thamba mari lenana pangthokibani mifam aduda major general Basuna state asida security force ki deployment gi matang maru oina internet stability border management amasung technological tools sing sizinaduna multi layer security thambagi matangda briefing tawki loinana Central Armed Police Force na state asida mateng pangnaba lawriba thawdang sing amasung multi agency center amadi NATGRID gi khuthangda intelligence sharing tawbagi thabak hena kangkhathanba terrorism gi mayokda legal framework hengathanba border yauna khudong thiningai oiba jaga singda ain kaina mitop sing changsilakpa thingnabagi border surveillance ki thabak hengathanabagi matangda paudamki Lamhenba kuki singi chari inaba hona bada state langang na kaidong nungda makalamatagi compromise tawroidabani haina kangleipa kanba lup KKL na phongdoragli KKL na thadorokpa chirol amada matam changna maitei amadi kuki ani ki marakta lainariba muknaba asina maram oiraga PR thamduna lakiba adu handak popular government ama state asida lakre PR gi nungaitaba kaya leirambadu koktuna democracy gi asengba lengaklon laklabanina miyamna soidana nungai yaipaba puraklagani chena thajari state asigi leader nasu tungan ba community kaya Imphal da aki akang yaudana laknaba invite tawgibasu laikre adubu lengaki leader ki invite adu kuki gi lup kharanadi yaningdaba phongdorakpa lairi nakal amoromda kuki lamhen tuhen makharana tangkhul ichin inaw kharada phuba chaiba tawrubadagi ukhul district ki litalgi khul kharada nawhona na chawna muknaba thorakli irang asisu araiba irang amadi oiroi haina lawi saidangba kuki gi mathong huktaba thong kayada ngasi phawba yellow oiriba miyamna chawna singnaba oirakli masi matam chana lengaki angam athau singna laksin haudrabadi lamdam masi ka hena kangkhong chairakpasu yai haina phongdokhi Manipurda khundariba phurup singi marakta nungsi chanaba ingtaba puraknabagi wakhalonda Maitei Naga Kuki team singna saruk yaduna tha asigi mapaldagi chatharakiba ahanba Assam Rifles Foothill Football Tournament ngarang loisinkhre tournament asimaru oina lamdamasida khundariba Maitei Naga amadi Kuki gi marakta nungsi chananaba mari puraknabagi wakhalonda Assam Rifles na sinduna championship asi New Kaithel Manbida tha asigi mapaldagi chatharakibani championship asida Maitei Naga amadi Kuki gi na team 12 na saruk yaki masigi manungda Naga gi team Nepal Maitei gi team ahum amadi Kuki gi team anini ngarang aroiba loisinba numita final match oina New Kaithel Manbi part 2 da chanaki bada team B Maitei amadi Haibung FC Kuki gi marakta sanaki ba match aduda New Kaithel Manbi Team B na Haibung FC bu manga anida maithiba piramki tournament asigi winner oiraklaba New Kaithel Manbi Team B da lupa lising kunga loinana trophy medal sing amadi runners up da lupa lising tara trophy medal sing piduna pungning thogatkhi India ki Prime Minister Narendra Modi na yumthong kuding ising phanganaba paikalakpa Jal Jeevan Mission Manipur yorokpada yaitong khamdongba singi kanapam oiduna leire chayol amagi mamangda Forest Department na Wakha leima singda sariba water supply scheme da athingba pibagi firep handoktrabadi Wakha Forest Department miyoi sing changbada athingbagi khongjang changsilagani haina Wakha khunja singna phongdorakli Wakha khunja singna sinduna Wakha community hall da pangthokhiba wakan mifam asida phongdokhibani mifam aduda saruk yakiba singna Forest clearance da matam sangna loganu Wakha kunja singda athubada ising pithakbiu leimasing water supply athubada loisilu haibana singba wakat sing thaba play card sing sizinaki wakan mifam aduga mari lainana Wakha social activist mayang lambam Bhisma mangangna paumi singda phongdokhibada kumja lisingani 18 dagi JJM gi makada leimasingi anoba water supply asigi maramda thijilubada yumthong chani kunmapal da leiba yumthong humpumapal ising pire chama humpu wali haina record thagatuna leiramle haina phongdokhi
Tha asigi marida famkiba state cabinet mifamna lawkhiba decision amagi matung inna district singi deputy commissioner singda district khudingmakta leiriba gram panchayat singi oina administrative committee sing atubada semnaba khanghankhre hiramasiga mari lainana Sunan Thoksom joint secretary rural development and panchayati raj government of Manipur na district singi dc singda aibase thaduna khanghankhre chirol aduna makhatana tha asigi marida state cabinet na Manipur panchayati raj ek lising manchamapan mariputara marigi section kunithoi 1a I read with section kunithoi 1b I gi provision singi makada DC singna district sing adugi gram panchayat singi administrative committee sing semnaba lokot payaba thabak sing lokotnaba khanghankhre constituent administrative committee singna pradhan natraga upa pradhan singna Manipur panchayati raj ek lising chamapan mariputra marigi power and function sing tawhangadabani semliba administrative committee asigi matam asi tha taruk natraga government na Taruk Suba General Panchayat Election gi notice ama thoktriba phawbani haina chirolasina makatana hairi Right to recall mechanism India hodoknaba wafam Am Adami Party gi MP Raghana nganang pangthokiba Rajya Sabha gi mifamda pukhatkre pangthokiba Rajya Sabha mikhang gi 0 hour matamda MP na India da sahi manga gi tam loidringai marakta thabak tawdaba MP natraga MLA singbu lokthokpa yabagi hak adu voter singda lehengidebani haina phongdoki mahna makhata na hai voter singna kanagumba amabu kanduna office amagi post pahenba ngambagi hak leibagumna voter singna khalliba misak adubu amuk anna lokthoknabagi haksu phangpham thui haina hojik chathariba parliament budget session aduda phongdokhibane wafam asibu lebak asigi citizen singda power pinabagi maikai romda changsinba khongtang amani haina phongdokladuna right to recall gi chanabi hongdokpa asina political party singna candidate khanbada hena accountability ohenbada natana voter singna makhoi gi oiba mihut khanba natraga lokthokpada Santi piduna democratic ki oiba miyeng adubusu hena mapangal kankhalanba ngamlagani haina phongdokhi Union Home Ministry na National Song Bande Mataram ga mari lenana order ama thokre order asigi matung ina National Anthem Janagana Manna animak punna sakpa matamda Bankim Chandrana iba Bande Mataram gi stanza taruk pumba hana sakadabani hari January 19 da thokiba Home Ministry ge order asina National Song sakpagi ahanba protocol pikhi minute ahum amasung second tara sangba stanza taruk asi President lakpa matam National Flag singkatpa matam amasung Governor Singi speech yauna official function singda sakadabani hari order asina makhatana National Song amasung National Anthem sakpa natraga prayer toba matamda National Song na hana sakani MSA gi instruction asi Bande Mataram sengkuba chahi chamriangkai subagi ningsing thoromga mari lenana lakhibane National Song sakpa matamda audience pumba attention post laigani National Song gi official version sakpa matamda miyamna attention da laigadabani adubu newsreel natraga documentary kharada film gi saruk ama oina player toba matamda audience na leplaba asi darkar oide maramdi masina film exhibition da apoba maipakpa piroi haibarsu clarify tawki Makatarakpa pauda hojik letal da thokliba thodok asiga mari lainana Kuki amadi Naga MLA singi marakta lairiba political maturity asi lisingani kulumdoi gi May 3 dagi thorakliba lal asidasu utpa mathau tai haina Lok Sabha gi MP Dr. Angomcha Bimol Akoijamna phongdokre Kaisang thong top lairakta leiba masagi yumda pangthokiba paumi singa unabada MP Bimol Akoijamna hai hojik letal da thokliba thodok asida Kuki amadi Naga MLA sing unaduna wari sanaduna santaina ba honariba asimak yamna afaba khongthang amani matang asida utliba political maturity adumak Manipur da kumjal singani kulumdoi May 3 dagi tholakliba crisis asidasu political maturity utpa mathau tai mahangna makhatana hai Kuki Puruki loop khara suspension of operation suda leire hairaga makuta khulai paisinduna lona yadaba thabak tawba yummai thabana singba chatharakliba singasigi mathakta logi oiba lokotpam thawba thabak lokotpiu Manipur Police CRPF Assam Rifle amadi atai leiriba security forcing na nongmai paiba natana atai atopa miyoi amana nongmai pairaga koichat chatpada normal ohenba asi tawhanbiganu lengak leiragati lengak ama leibagi chana pathap chatlanbiu haina su phongdokhi UPSC exam center pirakpagi damak MP Sana Jawbana Narendra Modi bu thagatpa phongdorakle Union Public Service Commission UPSC na loba civil service mains examination gi center sing lautorakpada chahi asidagi hanba oina Manipur gi Imphal yaurpagi damak
Rajya Sabha gi MP Ningthok Sana Jawba Laisembana PM Narendra Modi bu thagatkre MP Ningthok Sana Jawbana Laisembana mahaki social media account da Prime Minister Narendra Modi bu thagatpa phongdoladuna hai kumja lisingani kunmathoi gi March tha da phomkiba Parliament mifamda UPSC natraga masiga manaba exam singi center sing pibada Manipur gi Imphal su yawan binaba MP masamakna special mention oina pugatuna taksinki masigi matungda kumja lisingani kunithoi gi August 10 da issue asigi matangda chapchaba thabak paikhat pinaba Prime Minister Narendra Modi da aiba chirol ama amuk hana thaduna haijakiba leirabani hariba chirol aduda UPSC na loba Civil Services Mains Examination thagadoriba Manipur gi lairaba mahirui singna India gi atopa city singda chatnaba honabada mayoknariba sel thumgi awaba amadi atai khudong chadaba kaya asida mityeng changbiduna Imphal busu Civil Services Mains Exam gi center ohenaba mathau taba thabaksing paikhat pinaba taksin basu laikhrabani